Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya alim ya hakim ya alim ya hakim ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa fikum fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan hikayah yang ke-14 ialah apa? Meden-medeni saking fitnahe wong wadon. Jadi Nabi Muhammad jawan ma taraktu ba'di fitnatan adurru 'ala rijal minan nisa. Jadi setelah Nabi Muhammad wafat tidak akan meninggalkan fitnah yang lebih membahayakan dibanding fitnah yang timbul dari seorang wanita. Bismillahirrahmanirrahim. Qila dingendikake apa inna kaidahunna sak temene reka dayane an-nisa ai an-nisa tegese sak temene reka dayane wong wadon an-nisa iku anggamu luwih gedhe min kaidi syaitani tinimbang rekadayane setan. Setan itu siapa? Wasyaitanu asluhu syatnun ay ba'dun ay bu'dun anir rahmat. Setan itu adalah siapa? Itu makhluk Allah yang jauh dari rahmatnya Gusti Allah. Waqila man syata bima'na ihtaraka, orang yang terbakar. Wa huwa ismun likulli atin minal insi wal jinni. Jadi setan itu apa? Makhluk Allah yang terbakar. Li'anna Allah sa'tamani Gusti Allah, li'anna Allah karena sa'tamani Allah Ta'ala iku yaqulu dawu sapa Allah. Rekayasa seorang wanita, fitnah yang timbul dari seorang wanita atau rekayasa seorang wanita itu lebih besar dibanding rekayasa dari apa? Dari syaitan. Mengapa demikian? Allah telah berfirman, yaqul inna kaidasyaitani kana dha'ifa. Inna kaidasyaitani satemene rekadayane syaitan iku kana ana apa kaidasyaitan iku dhaifan iku apes. Ya, jadi rekayasa seorang wanita itu lebih tinggi, lebih besar daripada rekayasanya syaitan. Wa qala lan dawu sapa Allah Ta'ala inna kaidakunna azim. Inna kaidakunna satemene rekadayane an-nisa iku azimun iku gedhe. Kalau setan dhaifa, jadi lebih besar, lebih agung rekayasanya seorang wanita. Wa an ba'dil ulama ilan diceritake saking sebagiane ulama. Ana utawi ingsun iku akhafu di sapa ingsun, kuwatir sapa ingsun minan nisa'i saking pira-pira wong wadon. Kuwatir maing perkara la akhafu kang ora kuwatir sapa ingsun minasyaitani saking syaitan. Saya lebih mengkhawatirkan seorang wanita, ya. Saya lebih mengkhawatirkan seorang wanita, alias saya lebih khawatir seorang wanita. Yang mana khawatir saya terhadap seorang wanita itu tidak pernah saya takutkan dari setan. Saya tidak pernah takut dari setan, tapi saya lebih takut
terhadap wanita. Artinya apa? Terhadap fitnahnya wanita. Fa innahu maka satamani Allah. Jadi ba'dul ulama mengatakan ana akhafu minan nisa ma la akhafu minasyaitan. Jadi fitnah yang ditimbulkan seorang wanita itu lebih saya khawatirkan daripada setan. Fa innahu ta'ala. Mengapa? Fa innahu ta'ala maka satamani Allah ta'ala iku yaqulu dawuh sapa Allah inna kaidasyaitani kana dha'ifa. Karena apa? Pada syaitan Allah telah berfirman inna kaidasyaitani kana dha'ifa. Rekayasa setan itu masih lemah. Wa qala lan dawuh sapa Allah lin nisa'i maring wong wadon inna kaidakunna adzim. Sak temene rekayasane an-nisa adzimun iku gedhe. Sedangkan Allah berfirman lin nisa'i untuk seorang wanita inna kaidakunna adzim, ya. Jadi rekayasa seorang wanita itu lebih tinggi, lebih besar. Qala ngendika sapa Sa'id bin al-Musayyib. Ini ada yang mengatakan Musayyib, ada yang mengatakan Musayyab. Kalau guru-guru saya kalau membaca Musayyib. Qala ngendika sapa Sa'id bin al-Musayyib, sapa Sa'id bin al-Musayyib wong sing ninggalke. Kalau orangnya Musayyab adalah orang yang ditinggalkan. Maya isa ora putus asa sapa asyaiton sapa syaiton min sayin saking suci-wici illa ata kejaba teka la ata kejaba teka apa syaiton hu ing sek min ibalin nisa'i saking arahe pira-pira wong wadon. Maya isa ora putus asa sapa syaiton syaitan min sayin saking suci-wici illa ata kejaba nekake sapa syaiton hu ing sek min ibalin nisa'i saking arahe wong wadon. Sa'id bin al-Musayyib mengatakan setan tidak akan putus asa terhadap hal apapun. Ya. Kecuali apa? Alias setan ini tidak akan putus asa. Karena apa? Setan masih punya jurus yang lain, yaitu seorang wanita. Jadi setan ini tidak akan putus asa terhadap sesuatu kecuali ia mendatangkan sesuatu itu dari seorang wanita. Jadi ketika sudah putus asa, maka setan mengambil seorang wanita untuk merekayasa, untuk merekayasa fitnah. Fitnah itu timbul dari seorang wanita. Setan wae masih memperalat apa? Masih memperalat seorang wanita. Wa fi Zuhratir Riyad lan iku tetep ing dalam kitab Zuhratur Riyad. Utawi ana qaul ghayyarallahu al-iman ala barsisa. Ini cerita-cerita yang sudah masyhur, ya, cerita-cerita yang sudah banyak orang yang kenal kalau cerita ini. Ghayyara nguwahake sapa Allahu Allah al-imana ing iman ala barsisa ing atase Kiai Barsisa. Allah menggoyahkan iman dari seorang kiai yang bernama Barsisa ba'dama abada. Ing dalem sakwuse oleh ngawula utawa oleh nyembah sapa Barsisa Allah ing Allah mi'ataini ing dalem mangsa 200 wa 20 lan 20 apane sanatan taun. 220 tahun Kiai Barsisa ini tekun beribadah kepada Allah. Tapi Allah ghayyarallahu al-imana ala Barsisa. Tapi Allah menggoyahkan iman dari Kiai Barsisa meskipun sudah 220 tahun lamanya beribadah kepada Allah. Lam yaksi hale ora tau maksiat sapa Barsisa hu ing Allah. Lam yaksi hale ora maksiat sapa Barsisa Allah ing Allah fiha ing dalem mi'ataini wa 20 sanatan.
torfata ainin kelawan babar blas utawa sakedhepe mripat. Selama 220 tahun Kiai Barsesa beribadah kepada Allah dengan tekun. Selama 220 tahun tersebut tidak pernah maksiat kepada Allah sama sekali. Tetapi apa? Allah menggoyahkan imannya. Lagi-lagi terkait nanti dengan fitnahnya seorang wanita. Wakanan ono sopo situ na situ na sopo swidak 60 apane alfan ewune. Wakanalan ono sopo situ na swidak apane alfan ewune mintala midatihi kang sanging pira-pira murite Barsesa 60.000 muridnya yamsuna iku bisa mlaku sapa asitu na mintala midatihi fil hawa'i ing dalam awang-awang bi barakatihi kelawan berkah Barsesa wa abadalan nyembah sapa Barsesa Allah ing Allah. Jadi Barsesa ini beribadah kepada Allah dengan tekun selama 220 tahun dan juga punya santri yang jumlahnya 60.000. Semuanya bisa berjalan apa? Ngawang kabeh. Bisa berjalan di atas apa? Bisa berjalan biasanya bisa terbang ya, bisa terbang. Berkah sapa? Kiai Barsesa ngawula ning ini Gusti Allah selama 220 tahun. Jadi kiai kondang ini. Kiai kondang di murid ya kondang-kondang. Tapi Allah menggoyahkan imannya. Hatta ta'jaba hingga gumun sapa al malaikatu malaikat min ibadatihi saking ibadahe Barsesa sampai malaikat juga cara bahasane heran. Ada manusia yang ibadah kepada Allah selama 220 tahun tidak pernah maksiat, duwe santri 60.000 bisa terbang semua. Heran malaikat. Qala dawuh sapa Allah taala lahum maring malaikat. Tapi malaikat ini sudah dikasih tahu oleh Allah bahwa limadza tata'ajjabuna minhu. Limadza krana apa tata'ajjabuna. Heran sapa sira kabeh, gumun sapa sira kabeh minhu saking Barsesa. Malaikat, kalian ngapain kalian? Kok sampai terheran-heran dengan Kiai Barsesa yang 220 tahun beribadah kepadaku, kata Allah. Ini sak temene ingsun iku la a'lamu yektine ngerti sapa ingsun ma ing perkara la ta'lamuna kang ora padha ngerti sapa sira kabeh. Sedangkan saya ini lebih tahu apa yang kalian tidak tahu. Ngapain kalian semua malaikat, ngapain kalian semua ini sampai terheran-heran? Saya ini lebih tahu apa yang akan terjadi. Fa fi ilmi mongko iku tetep ing dalem ilmu ingsun. Annahu utai sak temene Barsesa iku yakfuru, iku kafir sapa Barsesa. Wa yadkhulu lan manjing sapa Barsesa annara ing neraka abadan ing dalem selawase. Setelah malaikat ini terheran-heran dengan 220 tahun ibadahnya Barsesa dan punya santri 60.000 yang bisa berterbangan. Karena malaikat ini terherankan, Allah kemudian mengatakan kepada malaikat, mengatakan kepada malaikat, mengapa kalian terheran-heran dengan Barsesa? Sedangkan aku ini lebih tahu apa yang akan terjadi terhadap Barsesa. Barsesa ini nanti adalah orang yang kafir dan dia akan selama-lamanya masuk neraka. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Ini bisa menjadi pelajaran bagi kita semua. Makanya amal kita semuanya itu tidak bisa menolong kita masuk surga. Sebab surga itu adalah fadlnya
Allah. Bahkan Kanjeng Nabi mawon ketika ditanya sahabat, wahai Kanjeng Nabi, apakah engkau juga masuk surga? Tidak. Illa ayyataghammadaniyallahu birahmatihi wa ridwanihi, kecuali Allah memberikan rahmat dan fadlnya. Begitu. Jadi masuk surga dan tidak itu terserah Allah. Ya, tapi itu tadi kita harus berusaha beramal yang baik. Jangan kemudian kita saja fadl Allah masuk fadl Allah masuk surga itu ya fadl Allah, ngapain? Ya itu juga keliru. Kita itu makomnya makom ikhtiyar. Kita itu makom ibadah, nyembah Gusti Allah. Dening Allah ini menganggap amal kita ini amalan sholihan makbulan atau tidak yang terserah Allah. Yang penting kita benar-benar sudah beribadah kepada Allah. Nah, contoh ini Barseso 220 tahun, ini kurang apa ini? 220 tahun punya murid tuh 60.000 bisa terbang. Barseso tidak pernah maksiat. Nah, itu saja Allah annahu yakfuru wa yadkhulun nar abadan, masuk neraka selamanya. Dia itu kafir nanti. Fasami amangka krungu sapa iblis wa alimalan ngerti sapa iblis anna halakahu ing sak temene rusake Barseso iku alayadihi ing atase tangane iblis. Kemudian setelah Allah mengatakan kepada malaikat, iblis mendengarkan, wah ini sekarang Barseso ini kehancurannya ada di tangan. Faja amangkon muni teka sapa iblis ila saumaatihi maring langgare utawa musola utawa tempat beribadah Barseso. Ala syibhi abadin ing atase nyerupani wong kang ahli ibadah. Jadi iblis ini juga bisa menyerupai orang yang beribadah, taat beribadah, bisa ini iblis. Akhirnya apa? Waqad la bisa. Hale teman-teman nganggo sapa iblis al-misha ing tenun kasar, al-misha ing tenunan kasar. Istilahnya pakai pakaian yang bagus. Fanada mongko nuli ngundang sapa iblis hu ing Barseso. Ya, dari cerita ini kita harus mengambil kesimpulan, harus mengambil ibrohnya, mengambil pelajarannya bahwa dengan amal kita ini tidak kemudian kita bisa masuk surga, tidak ya. Sekali lagi, karena kalau kita itu kalau bisa ya jangan hanya mengandalkan amal kita. Bisa jadi hal seperti ini nanti. Faqala na'udzubillah. Faqala mongko nuli ngendika atau ngucap lahu maring iblis apa Barseso. Jadi ini iblis ini sudah berada di tempat beribadahnya Barseso. Setelah berada di tempat Barseso memakai pakaian yang bagus, akhirnya Barseso bertanya, "Man anta? Man iku sapa anta utawi sira? Siapa kamu? Wa ma turidu? Wa malan ing apa turidu ngarepake sapa sira? Dan apa yang kamu harapkan? Kok kamu sudah di sini?" Qala ngucap sapa iblis, "Ana utawi ingsun iku abidun iku ahli ibadah. Aku nu ana sapa ingsun laka maring sira aunan iku nulungi ala ibadatillahi ing atase ngibadah marang Allah. Qi ngreksa sapa sira lillahi maring Allah Barseso. Barseso, saya ini adalah hamba Allah yang saya akan nolong engkau beribadah kepada Allah. Maka dari itu, man arada ibadatallah fallahu yakfihi sahiban. Man utai sapane wong iku arada ngarepake sapa man ibadallah ing ibadah Allah, fallahu mongko utawi Allah iku yakfi iku nyukupi sapa Allah ing man sahiban hale dadi sahib. Ya.
Dengan dia mengatakan orang yang mengharapkan, orang yang hendak beribadah kepada Allah, orang yang apa? Man arada ibadatullah, orang yang beribadah kepada Allah, mengabdi kepada Allah, maka Allah cukup menjadi apa? Sahabatnya. Artinya cukup hanya dengan Allah ini sudah cukup, tidak usah dengan orang-orang lain, dengan manusia lain. Ini nak memang sudah makom tertinggi ini. Pokoknya jadape pun tenanan istilahnya jazab nih guys. Pokoknya Allah sebagai temannya. Tapi bukan teman yang diartikan sebagai temannya makhluk, tidak. Ini artinya hanya cukup Allah yang apa? Yang bersama saya. Ngono bahasane ngono. Nah, iblis ini sampai bisa apa? Membo-membo iblis ini sampai ngaku-ngaku bahwa dia adalah orang yang ahli ibadah kepada Allah. Faqama, setelah iblis mengatakan begitu, faqama, mongko nuli jumeneng sapa iblis ya'budu haling ibadah sapa iblis Allah ing Allah salasata ayyamin ing dalem mangsa 3 dina 3 wengi. Walam yakul hale orang mangan sapa iblis, walam yashrab lan orang ngombe sapa iblis. Wah, kemudian iblis setelah mengatakan kepada Barsisa bahwa dia itu adalah orang yang hendak menolongnya untuk beribadah kepada Allah. Kemudian setelah itu dia mengasih contoh bahwa dia selama 3 hari 3 malam beribadah kepada Allah, tidak makan, tidak minum. Kemudian heran ini, qala ngendika sapa Barsisa. Kowe kok kondang to, Iblis? 3 dina 3 bengi, 3 hari 3 malam kamu itu tidak makan, tidak minum, kok bisa beribadah terus kepada Allah? Kalah aku Iblis. 3 hari 3 malam. Tapi ora kaya ngono. Terus Barsisa mengatakan, anak utawi ingsun iku uftiru iku mangan sapa ingsun, wa ana mulan turu sapa ingsun, wa akulun mangan sapa ingsun. Artine uftiru wa anamu, aku iku yo ora poso. Aku yo tetep mangan yo. Wa anamu aku yo turu, wa aku lan mangan, wa asyrabu lan ngombe sapa ingsun. Wa anta hale utahe sira iku la tak aku ora mangan sapa sira. Gila tenan kowe. Mosok iso-isone kowe iblis. Bisa-bisanya kamu enggak makan sama sekali. Saya aja makan ya minum ya tidur, iblis. Tsumma qala nuli. Ngendika sapa Barsisa, ini sak temene ingsun iku abidtu nyembah sapa ingsun Allah ing Allah mi'atain ing dalem mangsa 200 wajhin lan 20 apane sanatan taun. Fala aku diru mongko ora kuwasa sapa ingsun ala tarkil akli ing atase ninggal mangan wasyurbi lan ngombe. Saya itu beribadah kepada Allah 220 tahun. Itu saja saya tidak mampu meninggalkan apa? Makan dan minum. Lah kamu itu kok bisa? Tapi ini nggak tahu kalau ini adalah iblis. Jadi Barsisa mengatakan itu, wahai engkau. Nah begitu mestinya, wahai engkau. Bisanya kamu 3 hari 3 malam beribadah kepada Allah, tidak makan, tidak minum. Sedangkan saya ini ya juga makan, minum, tidur. Saya itu 220 tahun beribadah kepada Allah. Siapa? Ngomongnya Barsisa. Padahal iku mau iblis. Qala mongko nuli ngucap sapa iblis, ana utawi ingsun iku adznabtu, nglakoni dosa sapa ingsun, dzamban ing dosa. Ana utawi ingsun iku adznabtu, iku nglakoni dosa sapa ingsun dzamban kelawan dosa. Famata zakartu, mongko ing dalem semangsane iling sapa ingsun bu ing dzambun, ya tanah ghusu. Mongko bangkit atau bergerak atau move on sapa ingsun. Famata zakartu mongko ing dalem semangsane iling sapa ingsun hu ing dzambun. Ya tanah ghusu mongko bergerak apa bangkitlah alaya ing atase ingsun apa annaumu turu wal aklu lan mangan wasyurbulan ngombe. Iblis menjawab, meskipun kamu 220 tahun beribadah kepada Allah, Mbah Barsisa, itu belum bisa 3 hari 3 malam kayak aku. Sebabnya apa? Saya ini pernah melakukan suatu dosa. Lah ini namanya apa? Rekayasa.
saya itu pernah melakukan dosa, maka ketika saya teringat dengan dosa yang pernah saya lakukan, saya ini tidak bisa tidur, tidak bisa makan, tidak bisa minum. Pokoknya saya teringat itu langsung seketika saya meninggalkan itu bisa. Makanya sampai 3 hari 3 malam ini saya mampu ibadah terus. Kala nuli ngendika sapa Barsiso. Ma hailati, maiku apa hailati utawi helah ingsun, hatta asira hingga dadi sapa ingsun mitlaka iku sepadane sira. Lalu bagaimana supaya saya bisa sepertimu? Kala jawab sapa iblis, idhab lunga sapa sira. Waksilan maksiata sapa sira Allah ing Allah, summa tub nuli tobat sira ilaihi maring Allah. Gampang. Kalau kamu ingin seperti saya, Mbah Barsiso, meskipun 220 tahun kamu beribadah tapi belum bisa seperti saya. Kalau kamu kepengen seperti saya, ya kamu harus pergi dulu, maksiat kepada Allah kemudian bertaubat. Fa innahu mangka sak temene Allah rahimun iku zat ingkang akeh welase. Hatta tajida hingga nemu sapa sira halawat taati ing manise taat. Wah. Santai, kamu sekarang sana loh, maksiat dulu kepada Allah kemudian tobat. Karena apa? Allah itu mempunyai sifat Ar-Rahim. Santai, Allah itu punya belas kasih. Sampai nanti kamu pokoknya maksiat tobat sampai kamu menemukan apa? Halawat taat, manisnya taat. Kala ngendika sapa Barsiso, ngucap sapa Barsiso, hai kaifa hale kaya apa? Aksi maksiat sapa ingsun hi ing Allah, ba'da ibadatihi. Ing dalem sawise ibadah Allah. Kadza ing dalem mengkene wa kadza lan mengkene apane sanatan taun. Ya bagaimana saya maksiat kepada Allah? Saya sudah beribadah sekian tahun, begini sudah tahun-tahunan. Masa aku bukan ibadah? Kaulan jawab sapa iblis. Al insanu idza adnaba yahtaju ilal ma'dzirah. Al insanu utai manungsa iku idza adnaba. Iku dalem nalikane dosa sapa al insan. Yahtaju mongko butuh sapa al insan ilal ma'dzirati maling alasan. Menungsa iku nek wis kadung tobat, menungsa iku nek wis ana dosa mesti butuh alasan. Kala ngucap sapa Barsiso, ayu dzambin utawi ndene dosa tusiru kang awe isyarah sapa sira bi kelawan dzambun. Lalu mana yang harus saya lakukan? Apa yang menurutmu harus saya lakukan? Dosa apa yang harus saya lakukan? Iblis pinter. Kowe nak gelem maksiat ning Gusti Allah, nak bar terus tobat. Engkau insyaallah iso padha karo aku. 3 hari 3 malam enggak makan, enggak minum. Karena apa? Kalau teringat dengan dosa, saya itu tidak makan, tidak minum. Jarine apa? Iblis. Akhirnya apa? Iblis juga nyusuli gunem, juga mengatakan al insanu, ya. Tadi wis pokoknya nek wis entuk manis taat, kalau kamu sudah dapat manisnya taat, pokoknya nanti enak lah. Ya ndak bisa saya masa habis 220 tahun beribadah masa bukan maksiat. Wis to, manusia itu ketika sudah dosa pasti dia butuh alasan. Ya, butuh alasan. Artinya apa ini? Manusia itu ketika sudah berbuat dosa, idza adnaba yahtaju ilal ma'dzirah, butuh alasan. Jadi wong iku nak wis tobat, nak wis dosa mesti butuh alasan. Artinya apa? Nanti butuh tobat. Lalu bagaimana? Saya harus bagaimana? Iblis. Lalu saya harus bagaimana ini? Apa yang harus saya lakukan? Kala jawab sapa iblis, azina. Zina. Kala ndika utawa jawab sapa ngucap sapa Barsiso. La af'alu. Orang aku moh la af'alu. Orang nglakoni sapa ingsun ing zina. Aku gak mau aku nak zina mau. Kala nuli ngucap sapa iblis anta kutula yen to mateni sapa sira mukminah wong mukmin. Ya wis nek kowe gak gelem zina, saiki patenono ke wong mukmin. Kala jawab sapa Barsiso, la af'alu orang nglakoni sapa ingsun bu ing
taqtula mukminan. Aku moh nak kon matine wong mukmin. Lho iki piye lah? Nara gelem meneh kola ngucap sapa iblis isyrab al khamra. Isyrab ngombe sira al khamra ing khamr. Al muskira kang mendemi apa khamr. Fa innahu mongko sak temene syurbul khamri ahwanu iku luwih gampang. Wa khosamaka Allah wa khosamalan bendu ka ing sira sapa Allah. Jadi kowe nek ora gelem zina, kowe mateni wong mukmin. Nek ora gelem mateni wong mukmin wis gampang, ngombe arak dhisik. Nek wis ngombe arak, kowe kok mesti apa? Gampang oleh bendune Gusti Allah. Kala ngucap sapa Barsisa, aina hale kaya apa? Ajidu nemu sapa ingsun. Aina ing dalem ndi? Aina ing dalem ndi? Ajidu nemu sapa ingsun bu ing khamr. Lah terus aku ning dintuk khamr iku. Kala jawab sapa iblis, idhab lunga sira ila qaryati kada, maring desa ning kene. Lah terus piye nek aku kok kon ngombe arak terus aku tukune arak ning ndi? Iblis. Iki iblise tapi dhek gak ngerti iki Barsisa gak ngerti nek iki iblis. Ngertine lah terus aku piye carane golek khamr iki? Ya wis nek ngono golek ning gene kono. Ning gene tempat-tempat kemaksiatan sana. Fadhaba mongko nuli sapa Barsisa. Fara mongko weruh sapa Barsisa imro'atan ing wong wadon jamilatan kang cantik. Pokoke sing wis ngono kae lah kaya pas ning ngene klabing-klabing ngono kae ning film-film ngono kae. Fara mongko weruh sapa Barsisa imro'atan ing wedok jamilatan kang cantik tabi ugan adil sapa imro'ah jamilah khamran ing arak. Fashtara mongko nuli tuku sapa Barsisa minha saking imro'ah jamilah al khamra ing arak wasyaroba lan ngombe sapa Barsisa ha ing khamr. Jadi setelah Barsisa ini menuju ke tempat-tempat kelabing itu ya, kemudian apa? Ternyata yang jualan di situ adalah seorang wanita cawanti. Kemudian dia membelinya, Barsisa membeli arak itu, meminumnya. Wasakarolan mendem sapa Barsisa. Akhirnya setelah ia minum, akhirnya apa yang terjadi? Ya pasti mendem. Wazana lan zina sapa Barsisa biha kelawan imro'ah jamilah sing tabi'u khamron. Kemudian dia berkencan dengan wanita yang menjual arak tadi yang sangat cantik. Akhirnya dia zina, fadakhala mongko nuli mlebu alaihima ing atase Barsisa wal mar'ah jamilah sing tabi'u khamron. Kemudian sapa zaujuha sapa bojone imro'ah. Jadi wanita yang menjual arak tadi adalah sudah mempunyai suami. Jadi sausé Barsisa zina di kamar, akhirnya konangan karo bojone imro'ah mau. Fadoroba mongko nuli mukul sapa Zauj. Fadoroba mongko nuli mukul sapa Zauj bojone lanang akhirnya jotos sapa jotos Barsisa. Fadoroba mongko mukul sapa Zauj ing Barsisa waqotala lan melukai waqotala mateni sapa Zauj ing Barsisa. Summa inna iblisa nuli sak temene iblis iku tamathala membo-membo sapa iblis fi suratil insani ing dalem rupa menungsa. Wasaalan lunga lan wasaalan tumandang sapa iblis bihi kelawan Barsisa ila sultani maring sultan. Jadi iki belum sampai mati, istilahnya dijotosi sampai terluka. Waqatalan melukai sapa Zauj ing Barsisa. Summa inna iblis tamatsala fi suratil insan. Ceritanya berarti ini setelah Barsisa dan wanita yang menjual arak yang cantik tadi zina, suaminya mengetahui lalu dijotosi sampai terluka, kemudian iblis datang kepada sultan ya, kepada seorang raja, kepada raja yang mana iblis tersebut menyerupai manusia. Bersama dengan Barsisa. Fa akhadha mongko nuli
ngalap utawa nuli apa ya bahasane menghukum fa akhadha mongko nuli ngukum sapa sultan hu ing Barsisa wajala dalan jilid sapa sultan hu ing Barsisa lil khamri krana arak mau mendem famanina kelawan 80 apane jaldatan jilite. Jadi didera selama sebanyak 80 kali. Jadi dicawambuki karo apa? Dicawambuki karo cemeti ya, dicawambuk 80 kali karena dia minum arak. Wali zinalan iku kedue zina mi'atun utawi 100. Dan karena dia zina maka didera 100. Akhirnya didera sebanyak 180 kali. Gewabuki karo sultan akhirnya. Wa amaralan perintah sapa sultan bisol bi kelawan nyalib li ajlid dami krana aredam. Akhirnya apa? Barsisa ini akhirnya disalib. Setelah disalib falam masuliba mongko ing dalem semangsane disalib sapa Barsisa jaa teka ilaihi maring Barsisa sapa iblis fi tilka surati ing dalem mengkono rupa. Akhirnya iblis ini setelah Barsisa tadi menyerupai wanita diajak ke menyerupai manusia ya, iblis menyerupai manusia ngejak Barsisa ke tempatnya sultan. Setelah di sultan atau di raja kemudian siapa? Kemudian Barsisa ini kemudian dihukum dengan 180 kali. 80 kali karena minum arak, 100 kali karena zina, kemudian disalib karena dam. Falam masuliba ja'ilahi iblis fitil kasuro. Iblis menyerupai aslinya. Jadi iblis ini berubah bentuk aslinya ketika ketika Barsisa ini sudah disalib. Kala mongko nuli ngucap sapa iblis. Kaifa hale kaya apa? Tarawara sapa sira halaka ing tingkah sira. Lah, piye rasakno kowe? Ngono. Rasakan, rasain lho. Kala mongko nuli ngucap sapa Barsisa. Man utawi sapane wong iku ato amanut sapa mangkorina ing korina su'i ing kanca ala fajazauhu mongko utawi balesane man iku hakadha kaya mengkene-mengkene jil lil khamri samanina ila akhirih. Jadi orang yang mengikuti teman yang tidak baik atau teman yang nakal maka balasannya seperti ini ya. Maka ketika berteman ini ya harus berteman dengan orang yang baik. Gara-gara apa? Ibadah 220 tahun iso rusak gara-gara kanca sing elek. Nah, ini yang menjadi pelajaran juga bagi kita. Bertemanlah dengan orang baik. Lah nek setiap berteman dengan orang baik lah terus sing elek-elek terus sapa sing dakwahi. Beda nanti makomnya makom dakwah. Beda karo ngajak. Nah, kita ini mampu apa belum? Kita kira-kira kalau bersama dengan orang-orang yang belum baik ya, kira-kira ini kita ini mampu apa enggak bisa mengajak dia seperti kita apa atau kita yang menjadi dia? Makanya dilihat masing-masing kita ini mampunya seperti apa. Kala ngucap sapa iblis. Kunta ana sapa sira iku fi balaika ing dalem coba sira. Balak sira mi'ataini ing dalem mangsa 220 lan 20 apane sanatan taune hatta salat tu hingga nyalip sapa ingsun ka ing sira. Kamu itu selama 220 tahun itu menjalani balak ya. Jadi selama 220 tahun ini kamu itu fi balaika fi balaika kowe nang balakmu kowe. Falau arota mongko ing dalem iki. Jadi ini lebih ngeri lagi yang timbul dari arak. Jadi karena arak akhirnya membunuh seorang wanita. Ya. Karena membunuh seorang wanita akhirnya apa? Nanti mendapatkan hukuman. Ini masih apa? Posisinya Barsisa ini masih iman kepada Allah. Masih posisinya dia belum sampai kafir. Belum sampai kafir. Tapi ini direkayasa oleh setan. Makanya setan ini tadi sudah dikatakan di depan bahwa setan ini tidak akan putus asa kecuali dia akan menggunakan jurus yaitu wanita. Ini tadi iblis nggak bisa memperdaya sendiri, akhirnya dia memperdaya dengan menggunakan
wanita. Akhirnya zina, setelah zina lah inilah. Nah, yang paling ngeri adalah ini. Falau arota mongko lamun ngarepake sapa sira an nuzula ing mudhun sangka salipan. Angzal tu mongko bakal ngedunake sapa ingsun ka ing sira. Kalau kamu ingin turun ke bawah setelah kamu disalib menjadi iblis. Kowe kan disalib bersisa. Kowe nak kepengin mudhun, kalau kamu hendak turun dari salib ini, maka saya akan menurunkan itu. Tak turunkan kamu. Kala mongko ngucap sapa bersisa, uridu ngarepake sapa ingsun wa utilan anut sapa ingsun. Ka ing sira. Anut maing perkara turi tukang ngarepake sapa sira ing ma. Turi tukang ngarepake sapa sira. Ya, saya memang pengen turun dari salib ini dan saya ingin menuruti apa yang kamu kehendaki. Saya akan mengikuti apa yang kamu inginkan. Qala jawab sapa iblis. Ini usjud li marratan wahidatan. Iblis mengatakan kepada Barsisa yang 220 tahun menghamba kepada Allah untuk bersujud di hadapan iblis. Usjud sujudo sira Barsisa limare ingsun marratan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Sekali saja kamu sujud di hadapan saya, nanti bakal tak lepaskan, kamu bakal tak turunkan. Siap? Kola jawab sapa Barsisa. Kaifa halika ya apa asjudu sujud sapa ingsun alal khosyabati. Alal khosyabi ing atase kayu. Lah bagaimana saya bisa sujud wong saya masih disalib iblis? Saya bagaimana bisa bersujud denganmu wong saya masih disalib? Kola mongko ora goblok iki iblis. Qala mongko nuli ngucap sapa iblis usjud sujuda sira bil ima'i kelawan isyarah. Gampang, ora perlu kowe mudhun, tapi kowe sujud karo isyarah. Wis pokoke kowe dengan isyarah sujud karo aku iblis. Wah, naudzubillah. Fasajata mongko sujud sapa Barsisa wa kafar lan kafir sapa Barsisa. Ya, dengan keadaan seperti ini akhirnya apa? Barsisa 220 tahun benar-benar akhirnya kafir sebab awalnya adalah mendapatkan kaidah syaitan melewati kaidan nisa. Min maka yidi syaitan iku termasuk apa? Mengikuti wong wedok. Maksudnya mengikuti wedok piye ya? Iku mau akan terperdaya oleh seorang wanita. Arak, berminum arak, akhirnya wanita tersebut diajak zina. Setelah zina, dia disalib. Setelah disalib, disuruh untuk apa? Sujud di hadapan iblis. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Berarti apa? Dia sudah kafir. Berarti dia sudah keluar dari Islam karena dia sudah sujud kepada iblis, musyrik kepada Allah, tidak menyembah kepada Allah, tapi menyembah kepada iblis. Iki Barsisa. Naudzubillah. Wa fil qissatilan iku tetep ing dalam kisah tahdzirun utawi meden-medeni an fitnatin nisa'i saking fitnahe wong wadon. Ini adalah kisah begitu membahayakannya fitnah yang timbul dari seorang wanita. Jadi dengan adanya membaca hal seperti ini, semoga kita dilindungi oleh Allah, dijauhkan dari kemaksiatan ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Apalagi di zaman sekarang ini juga wah sudah sudah beginilah, sudah begini. Semoga dijauhkan dari hal yang tidak baik dan selalu taat kepada Allah, dijaga iman kita, tsabbit qalbi ala dini. Ya Allah, tsabbit qalbi ala dinik. Nah, kalau berdoa begitu ya. Tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, tetapkanlah keimanan dalam hatiku ini, selalu iman kepada Engkau, kepada agama Engkau. Dari cerita ini besok kita lanjutkan lagi. Kita ambil ibrohnya, kita ambil pelajarannya. Ya sebisa mungkin tanpa harus mengolok-olok orang lain. Kita harus memperbaiki kualitas kita masing-masing. Dengan adanya cerita yang seperti ini, 220 tahun Barsisa ini beribadah kepada Allah, punya santri berapa? 60.000, bisa terbang semua, ujung-ujungnya kafir. Karena ini sudah menjadi qudratullah iradatullah, sudah takdiri Allah, sudah kersane Gusti Allah.
Wa yurwa annahu kana bi Misra rajulun yulzimu masjidan lil adzan was sholati fihi wallahu a'lam bissawab. Kiranya untuk pertemuan kali ini selesai. Saya akhiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.